limpidité. Il est des sources d'eau si bleues et si limpides que rien n'en peut ternir la transparence humide. Que sur un noir limon leurs ondes de cristal roulent sans altérer l'azur du flot natal. Qu'à travers les débris qui sur leurs bords s'amassent, elles savent choisir les fleurs lorsqu'elles passent, et que, vierge encore de toute impureté, l'océan les reçoit dans son immensité. Près d'elle, l'ombre est douce aux affligés. Près d'elle, les oiseaux chantent mieux, les plantes sont plus belles. Près d'elle, au matin, les femmes vont s'asseoir pour nouer leurs cheveux devant un clair miroir. Il est des âmes qui, dans nos sentiers de fange, glissent sans y tacher leurs blanches robes d'ange, sans laisser, comme nous, se prendre à chaque pas une sainte croyance aux ronces d'ici bas. Des cœurs qui restent purs quand la nuit les traverse, qui gardent leur amour dans la fortune adverse. L'air vicieux du monde en passant autour d'eux se charge de parfums, et, comme des flots bleus, sans entraîner un grain de nos terres infâmes, ils coulent en chantant vers l'océan des âmes.